Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişkebirayên hêja, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de hûn bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen ve sehlen. Û van hevalê got selam dana ji wan bê ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Belê gelê temaşevana dîsa em dersa xwe dixwînin ji kitaba Riyadu Salihînê, hûn jî înşallah li me temaşe dikin, guhdarî dikin. Dibê en û seyrê kurê Emr. Navê wî Îbnû Cabir e. Qala dibêje Kane Umerê kurê Xettab ev behs dike. Dibê Umerê kurê Xettab Allah Teala jê razî bê di dema xelîfetîtiya xwe de wextê ku Hezretî Umer xelîfe bû, Emîrulmuminîn bû, serokê bawermenda bû. Îza ete aleyhî wextê ku dihatine cemê Emdadu ehlil Yemen Wan eskerê ku dihatine bi hawara misilmana de emdad yanî medet alîkarî ji alî Yemenê wextê ku hinek dihatin Se'elehum ji wan dipirsî, Efîkum Uweys bin Amir? Ma Uweysê kurê Amir di nav we de ye? Hezretî Umer pirsa Uweys dikir. Uweys yanî Uweysulqerenî. Erê Uweys. Navê wî Uweys a, Uweysulqerenî, Îşqerenê ye. Î dan dibê Weys. Em kurmanc êdî me ji xwe re sivik kiriyan dibê Weysulqerenî. Ha yanî kî ji alî Yemenê hatibana, qafîlê hecê bana û ji te re bêjim eskerê ku misilmana alî hatibana alî misilmana hema kî hatibana ji wa dipirsî digot ma Weys di nav we de an na. Heta hate cem Heta reqay Uweys hat. Erê. Yekî pirsiyê dibê ma Hezretî Îbrahîm Kurd e an ne Kurd e? Heyra Hezretî Îbrahîm Kurd bê ne Kurd bê ew ji me re ne muhîm e. Em wê nizanin yanî ne go em zanin û em dibê em nabêjin. Eger go me zanîbana Allah û Resûlê wî behsa gotibana îş filan miletiyê gotibana em ê ew jî me yê bigotana. Lê belê ya muhîm Ka Hezretî Îbrahîm Allah Teala di Qur'ana pîroz de behsa wî bi çi hawayî ji me re kiriye? Yanî em çî Îbrahîm ji xwe re bikine mînak? Hema got vaya Îbrahîm Kurd e ser çava. Tamam. Û va tu jî Kurd î. Ji bo ku Îbrahîm pêxember Kurd e û tu jî Kurd î, ez jî Kurd im. Gelo bi wê tenê em ê xilas bin an na li cem Allah Teala? Na. Bila Îbrahîm Kurd bê bila ne Kurd bê. Ka dînê Îbrahîm pêxember Allah Teala behsa wî çi ye gotiye ne muşrik bû. Î muslim bû musliman bû î henîf bû. Yanî berê xwe ji dînê batil û pûç zîvirandibû berê xwe dabû dînê heqî îslamê. Ya muhîm ev e. Tu li ser riya bavê me Îbrahîmî an na? Gotin ne li ser riya Îbrahîm pêxember bê. Te weke wî te muşrik te red nekiribin, te taxût red nekiribin, te xwe ji wa bêrî nekiribê û te berê xwe ji dînê batil û pûç nezîvirandibê bal dînê îslamê ve û tu nebibê musliman bila tu kurê Îbrahîm jî bê. Feyde nakê. Bavê Îbrahîm pêxember li ser kafirtiyê çû. Kurê Nuh pêxember li ser kafirtiyê çû. Yanî ji bo ku wela Îbrahîm kurd e em jî kurd in yanî li cem Allah Teala ti qedr û qîmetekî wê nîne. Îş awa ka tu di riya Îbrahîm de yî an na? Erê. Bersiva wî ya min da. Na xwe wekî dest bersiva nadim. Lê ev ya muhîm bû min da. Na em ê dersa xwe berdewam bikin. Heta ku leqay Hezretî Umer leqay Uweys hat. Feqale ku ente Uweys binî Amir. Ku ma tu Uweysê kurê Emrî. Qala ne'em got belê. Qala min muradin tî ji qebîla Muradiya yî. Sima peyra min qerenin tî ji Qerenê yî. Qala ne'em got erê. Tê bê Weysul Qerenî î ji Qerenê ye. Qala Umer dîsa jê re got, Fekane bîke beresun, got êşa beresê li te hebû, febera'te minhu tu jê rehet bûyî, îlla mewdî'a dirhemin cihê zêrekî, cihê dirhemekî di laşê te de maye. Ma wilo ye an no? Qala ne'em got erê wilo ye. Qala leke walîdetun got ma dêkke te heye, dayîkke te? Qala ne'em got erê. Malûm e wî dipirsê yanî ka ew e ne ew e. Pêxember aleyhisselam nîşanê wî tev gotina. Îdî Hezretî Umer ji bo ku wî baş nas bike ka ew e ne ew e îdî tev pirsî. Qala îdî Umer jê re got Semî'tu Resulullahî sallallahu aleyhi ve sellem got min ji Resûlê Allah Teala bihîstiya yeqûlu dibêje Ye'tî wê werê aleykum bi ser we de Uweys binî Amir Wê Uweysê kurê Amir werê, maa emdadî ehlil Yemen, bi eskerê ehlê Yemenê re wê werê, min Muradin îş qebîla Muradiya ya û sima pişt re min Qerenin îş Qerenê ya. Kane bî beresun, êşa beresê, ewil, lê hebû, febere'e minhu ji wê êşê rehet bû, îla mewdi'e dirhemin, cihê dirhemekî maye. Û leho walîdetun, û dêkke wî heya, Huwa ew Uweys bîha bi diya xwe re berrûn î qenc a. Yanî ji diya xwe re î qenc a. Lew eqsema alallahî eger ji Allah Teala tiştekî bixwazê le eberrihu wê Allah Teala xwestina wî ênê cih. Yanî dua wî wê qebûl bikê. De îdî fe in istata'ta eger got tu karibê en yestagfîre leka Eger tu tu karibê got tu dawaxwaziya dua îstixfarê jê bikê bê ka ji bo min efwa min ji Allah Teala bixwaza fef'al bike yanî. Yanî heger kesê ji we dît got Uweysulqerenî we dît û kesê karibê dua jê bixwazê bila wilo bikê. Êdî Hezretî Umer jê re got festexfir lî Ka deka naxwa ji min re daxwaziya efwa gunehê min ji Allah Teala bike. Festexfere lehu Uweysul Qerenî jî dua jê re kir got ya Rabbî tu gunehê wî efû bike, gunehê Umer. Feqale lehu Umer û Umer jê re got Eyne torîdu îdî niha tu dixwazê tê herê kûdê? Vaye te hatiye tê çê kûdê? Qale el Kufete. Got ezê çima Kufayê. Qale got Ela ektubu leka Ez mektûbekê ji te re binivîsênim îla amilî ha bal waliyê Kufayê va. Ez ê mektûbekê dime te, tê bidê waliyê Kufayê, deqene alîkariya te bike û yanî heja wî ji te hebê. Qala Qala Weysulqerenî got, Ekûnu ez hebim fî xebra'in nasî di nav toza millet de ehebbu îleyye bêhtir tê hecekirin bal min va. Ez naxwazim kes bi min bihesê û min nas bikin ku ez Weysulqerenî ma. Erê, malûm e ev Uweysulqerenî di zemanê pêxember de bû. Lê pêxember nedîtibû. Carekê hatibû Medînê darê dîtina pêxember hat Lê wî nedît, pêxember nedît û dîsa vegera. Pêxember aleyhisselam behsa wî ji sehabiyê xwe re kir, pesnê wî da. Êdî ji Uweysulqerenî re nayê gotin sehabî. Erê di zemanê pêxember de bû aleyhisselam lê ji bo ku pêxember nedîtiya jê re nayê gotin sehabî. Qalet bi felema kane minel amil muqbil çi zemanê ku bû sala hatî Hecca recul min eşrafihim. Zilamekî ji serokê wana ê wê qebîlê hate hecê. Fewafeqe Umere û leqayî Umer hat. Feseelhu an Uweysin. Hezretî Umer pirsa Weysulqeranî jê kir. Feqala yanî got ma ka Weysulqeranî çawa ye halê wî wextê wî. Feqala wî zilamî jê re got terektuhu. Wele kêliya ku ez hatim min dev jê qerayî Ressel beytî mala wî rizî bû, mala wî ketibû, qelîlel metaî pertalê mala wî, firaxê wî, xwarina wî, tişt miştê wî hindik bûn. Qala Hezretî Umer got ji wî zilamî re got Semî'tu Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem min ji Resûlê Allah Teala bihîstiya yeqûlu dibêje Yatî aleykum Uweysûn, wê Uweys bi ser we de were, binî Amir, kurê Amir e. Û maa emdadî ehlil Yemen, bi eskerê ehlê Yemenê re ê werê, min Muradin î ji qebîla Muradiya ya û sima min Qerenin î ji Qerenê ya û kane bî Beresun, êşa Beresê lê hebû, febere'e minhu, ji wê êşê rehet bû, îlla mewdi'a dirhemin, cihê dirhemekî maya. Û lehu walîdetun dêkke wî heya, huwa ew Weys bîha bi diya xwe re berûnî zehfî qenca, lew aqseme alallahî eger sond bixwê li ser Allah Teala yanî tişta bixwazê le eberrihu wê Allah Teala dua wî qebûl bikê. De êdî fe in istata'ta eger qeweta te hebê en yestagfîre leka Ku ji te re dua bike, daxwaziya dua jê bike ku efwa gunehê te ji Allah bixwaze, fef'el bike yanî bê ya Weys ka ji bo min efwa gunehê min ji Allah Teala bixwaze. Rabû ew zilam feete Uweysen. Wextê ku vegera welatê xwe heta niha nizanîbû Uweys el-Qerenî însanekî hal û qedr û qîmeta pêxember behsa wî hal û kiriye, nebihîstibû. Îdî Hezretî Umer jê re got, Feete Uweysen Dibe îdî ev zilam wextê ku ji hecê vegera malê hate cem Uweys feqale got Istexfir lî got ka efwa gunhê min bixwaze ji Allah Teala dua bike. Qala Uweysulqerenî jê re got Ente ehdesu ehden bî seferin salihin got tu nû ji sefereke qenc hatiya ente ehdesu tu nû hatiya Ehden zemanê te bî seferin salihin gola got tu nû ji hecê hatiya tu ji sefereke qenc hatiya festexfir lî tu ji min re îstixfara bike. Qala Uweys jê re got leqîte Umer ma tu leqayî Umer hatî? Qala neam got erê wela ez leqayî Umer hatim. Ev yanî zanîbû ku Umer ev tişt jê re gotiya. Festexfere leho rabû îdî Uweysulqeranî jê re dua kir. Fefetîne lehu naso îdî însan pê hesiyan, ehlê wî welatî bi bi qenciya Weysilqerenî hesiyan û fenteleqe ala wecî û îdî hatin bi ser rûyê wî de û îdî însan bi ser de hatin. Erê. Ava ji vê hedîsê ji çi hate fêmê? Yanî însanê qenc û baş bê, mo herê ziyaretiya wan a, mo herê serdana wa, li civata wan rûnê, hêviya dua ji wa bike. Gelî temaşevanê niha em dersê dixwînin. Ez û Ebdulselam em dersê dixwînin. Heta dersa me xilas nebe ez mêhvane nikarim hilgirim. Bila dersa me biqedî înşallah em ê bi dest mêhvanê xwe bikin. Tamam. Erê. Ev Ve fî rîwayetin li Muslim ayden dîsa di rîwayeteke dî ye Îmamê Muslim de gotiye an Usîr bin Cabir Allah Teala jê razî be dibê enne ehlel Kufetî dibê ehlê Kufayê wefedû Allah aleyhi selam telefon qut bû. Got înterneta te hebe ama dikarê li vir jî li min guhdarî bike. Însan înternetê û dixwaze li telefonê bigere. Na na na. Şebeke cana qut dibe. Niha ez mêvana nagirim. Ka bila dersa me biqedê. An selam me tu li vir bê tu di weşanê de bê. Tamam. Na xwe bila înterneta te nebê xisar dixwaze înternetê bigire û gava telefon qut bû jî dikare dikare di weşanê de li me guhdarî kê. Nan dengê min tê? Dengê min tê? Belê hat sêda. Tamam. Dibe di rîwayeteke dî ya Îmamê Muslim de dibe ehlê Kufayê wefedû ala Umer. Dibe ehlê Kufayê hatine cem Hezretî Umer we fîhim reculun Zilamekî di nav wa de bû, di nav wê qafîlê de bû. Telefon qut dibe. Ma got dixwaze înternetê bigira. Dengê te zêde. Ha dengê te tê. Tamam kerem ku zêde. Anê. Dibê ehlê Kufayê hatine cem Hezretî Umer. Wa fîhim reculun zilamekî di nav wan de bû yesxeru bi Uweysil henekê xwe bi Uweysil Qeranî dikir. Feqale yanî wilo qedr û qîmet nedda Uweysil Qeranî. Feqale Umer Umer got hel hahuna ehadu minel qeraniyîna hinek ji ehlê Qerenê Li vir hene an nînin? Fecaa zalike reculu ew zilamê ku henekê xwe bi Weysülqerenî dikir ew zilam hat. Feqale Umer Umer jê re got inna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem got muheqeq Resulê Allah Teala qed qala gotiya inna recule muheqeq zilamek ye'tîkum minel Yemenî wê ê cem we ji Yemenê yuqale lehu Uweys navê wî Uweys a. La yed'u bil Yemenî Li welatê xwe Yemenê nehiştiya xeyre ummin lew ji xeynî dayîke xwe pê ve. Yanî dêke wî heye xula ti kesekî wî dî nîna. Qed kane bî beyadun spîtayîkek yanî êşa beresê di bedena wî de hebû. Fedaa Allah Teala dua ji Allah Teala kir fe ezhebehu Allah Teala ew nexweşiya wî bir îlla mewdî'a dînarî cihê dînarekî tê de maye. Ew dirhemî yan şûna dirhemekî tê de maye. Femen leqiyehu minkum kî ji we leqayê vî Weysulqerenî werê felyestexfir lekum bila ji we re îstixfara bikê. Yanî bila efwa gunehê we ji Allah Teala bixwazê. Naxwe Evdiselam tu dixwazê di weşanê de li ser înternetê li min guhdarî ke ya. Dixwazê ha me di weşanê ku înterneta te hebê. Di weşanê de min guhdarî ke telefon qut dibê. Abdü selam. Telefon nakşenî. Hake tu di weşanê de bê dikarê di weşanê de li min guhdarî kî. Bo înterneta te hebê. Tamam. A del min guhdarî ke. Ve fi riwayetin lehu dîsa di riwayeteka Muslim de an Umer radiyallahu anhu qalet bi inni semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhakkak min ji Resulê Allah Teala bihîstiya yequlu digot inne xeyre tabi'in qencê tabi'îna raculun zilamekî go yuqale lehu Uweysin navê wî zilamî Uweys e navê Wî zilamî Weysulqerenî ya. Welo walîdetun dêke wî heye we kane bî beyadun û spîtayîkek yanî êşa beresê di bedena wî de hebû. Femurûhu dema ku hûn leqayî wî hatin di ber wî de derbas bûn felyestexfîr lekum herne cemê bila ji we re dua bike yanî daxwaziya efwa gunhê we ji Allah Teala bike. Naxwe ji vê hedîsa Pêxember aleyhisselam çi hate fêmê? Însanê qenc û baş, însanê salihê teqwadar miho herê serdana wa, herê ziyartiya wa, hêviya dua ji wa bike, vê ji me re dua bikin. Ev ya qenc û baş e. Ev Weysulqeranî qencê tabiîna bû. Yanî tabiîn kîn in? Ê ku sehabî dîtibin. Yanî pêxember nedîtina, Sehabiyê pêxember dîtibin. Îdî ev Weysülqerenî her çiqat zemanê pêxember de jî bû aleyhisselatu vesselam lê dîtina wî û pêxember nebû nesîb. Erê çê nebû carekê hat jî yanî hate Medînê darî dîtina pêxember çê nikarîbû zehf bisekinê. Hat ku wî bibînê. Furset nedît, çê nebû. Pêxember wê kêlîkê ne hazir bû. Rabû vegeriya. Vegeriya malê, deqena diya wî ne bi tenê bê, xizmeta dayika xwe bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku hate malê got ku ez bêhna Uweysulqerenî dikim. Yanî ku ji diya me Aîşe re got erê. Ji vê hedîsê wilo hate fêmê. Dîsa ji Umerê kurê Xettab qala Allah Teala jê razî bê dibê istezentu Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem. Min izin ji pêxember xwest fil umretî min izin xwest ku ez herime umrê. Feezîne lî pêxember izin da got temam here umrê bike. Û weqale û pêxember ji min re got la tensana ya uxeyya ey birako me ji bîra me ji bîra neke min duayî ke me duayê xwe de ji bîra neke. Yanî pêxember aleyhissalatu vesselam ji Hezretî Umer re dibêje dibê birako gava tu çûyî me duayê xwe de ji bîr neke. Êdî feqala kelîmeten Umer dibêje dibê pêxember kelîmeke wilo ji min re got ma yesurrûnî keyfa min nayê got enne lî bîha ed-dunya got ji dêla wê dinya hemû ya min bê keyfa min wilqasî nayê. Yanî got ji dêla vê kelîmê dinya hemû ya min bane wilqasî keyfa min nedat. Lê keyfa min bi vê gotina pêxember got pêxember aleyhisselam ji min re got ey birako me duayê xwe de me ji bîra neke. A. Hêna xwe ev jî ji me re tê fêmkirin gava mislimanek çû hecê em jê re bêjin çû umrê em bê wela me duayê xwe de ji bîra neke. Ve fî rîwayetin qale eşrikne ya uxeyya ey birako birakê min û me bike şirîk fî duaîke. Pêxember aleyhisselam ji Umer re gotiye ya uxey ey birako me duayê xwe de bike şirîkê duayê xwe. Erê. Naxwe însanê qenc bê, teqwadar bê, ehlê îmanê teqwadar bê, mo hêviya dua jê bike, mo bê ji me re dua bika tiştekî qenc e û baş e yanî. Fêmû. Erê. Em mêvana me girin em niha bi mêvana re nikarin civatê bikin. Qusûrê nemêzênin Abdulselam li vê de em dersa wî dixwînin. Mecbûrî telefonê nedikişand, telefona min û Abdulselam nedikişand. Êdî me got hemen li vê de li ser weşanê. Bila ji me re bê. Divê ji kurê Umer Allah Teala jê razî bê. Kurê Umer navê wî Abdullah e. Qale divê kane Nebî sallallahu aleyhi ve sellem yezûru Quba. Pêxember aleyhissalatu vesselam diçû ziyaretiya camiya Qubayê. Rakîben carna bi siwarî we maşiyen û carna peyatî dimeşiya. Feyusellî fî rik'eteynî tê de du rik'et li mêj dikir. A ev camiya Qubayê jî di dîroka Îslamê de ciyekî wê bi qedr û qîmet heye. Pêxember aleyhissalatu vesselam car carna diçû wê camiya Qubayê. Ve fî rîwayetin Divê kane Nebî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxember aleyhissalatu vesselam hebû yatî mescide Qubain, diçû mizgefta Qubayê. Kulle sebtin, her roja sebtê, rakîben, cana bi siwarî, we maşiyen, cana bi meşê, we kane Ibni Umer yef'eluhu, û kurê Umer jî eynî wilo dikir. Ha. Hezretê Umer jî yanî kurê Umer jî ca na diçû ziyaretiya mescidê. Naxwe em jî em çi bikin? Yanî mo herê ziyaretiya mizgefta mizgeftê ku di Îslamê de pîroz in. Ne weke va mizgeftê niha ku ketine bin kontrola va partiyê siyasî, va dewletê siyasî, va orgutê siyasî layîqê demokrat, komûnîstê sosyalîst. Yanî mescid mescidê mislimanan a. Ji bo Allah Teala, ji bo riza Allah Teala çêkirina lê peyra partiyek, orgutek, dewletek tê dest dênê serê Dikê milkê xwe mudaxileyî wê dikê dibê wela ev der di bin kontrola min de divê ku li gorî min li vê dirê win we'za bikin. Tişta ku ez misade bikim hûn ê bêjin tişta ku ez misade nekim nebêjin. Yanî camiyê hemû partiya wilo ne, ê hemû dewleta wilo ne, nê ê vê dirê tenê. Mesela li Ewropayê camiyê PKK hebûn, yê HDP hebûn ez çûm min dîtin. Ew jî eynin bê çilo camiyê vê dê ê dewletê ne di bin kontrola dewletê de ne. Li wê dirê camiyê Kurmanca jî hemû di bin kontrola PKK'ê de bûn. Malayê wir gereke li hesabê PKK'ê xeber dabana, li hesabê partiyê, komelê xeber dabana. Nikarîbû. A ji behsa heqê Kurmanca pê ve nikarîbû tiştekî dî bêjê. Ê ma heme Îslam hemû ne heqê Kurmanca ye tamam heqê Kurmanca heq a. Ser çava zulma gul tadaiya gul Kurda hatiye kirin heq e ser çava behsa wê bike. Lê hema Îslam ne ev tenê ye. Ê nikarîbû behsa kafirtiya wê partiyê bike û demokrasiya wê, komunîzmiya wê, sosyalîzmiya wê. Di rex komelê de bû, komelê de zilam û pîrek wê dirêt, reqs û govend dikirin, ewî malayî nikarîbû tiştekî bêje ya bê bi herama, guneha û jin û mêr vê di bi destê hevdû digirin. Yanî nikarîbû. Rebeno ew jî esîr bû. Yanî wî xwe kiribû esîr. Yanî tu ne mecbûrî herî bibê bikeve bin hukmê wana de. Ne bibe memûrê dewletê û ne bibe memûrê ê partiyeke din ê. Belê Abdulselam deng tê xweş newlo. Belê belê xweş tê sêda. Ama birayê Orhan tu xêna tî tî jî. Qisas Nebînê veke sêda. Erê. Es-sehmu el-axîru. Tîra dawiyê. Tîra dawiyê. Aleyküm selam. Yani temaşevana kaf xera xwe parve bikin û weşanê şevalê xwe re bişênin. Teliya xwe jî li ekrana telefonê bixin. Elhamdülillah. Ay. السهم الأخير تيرا داوي ولما چ زماني انقطعت حجتهم دليلا فان قوم شعيب الدليل دستي واد نما أطلقوا السهم الأخير تيرا خويا داوي آويتن الذي أطلقه المتكبرون شخو حمو متكبر حمو طاغوت حمو ظالم إيقو حقيقة قبول ناكن يك تيرك دستي وادت مني من كل أمة يعني متكبري هر قلي يعني سروك ومظن وطاغوتي هر ملتي يعني دستي واد تاليا تالي يعني فشك واد مني يعني تيرك وهي وي فشكا خوشي تابيشن على نبيهم لسر پیغمبر خوا و واتباعهم و یه گودریا پیغمبرا دبن. چه گوتن؟ آنا گاوات تل همبر طاغوتا و ظالما و کافرا ترابوی. ته جهاد و مجادله بزمان تکر ته دلیل آنین. ایدی نکارن دلیل ته پوچ درخن. اوان ظالم و طاغوته وی ولاتی وی چه اول وی چه بکن؟ تالی تالی دسته واده چد منی یک سلاح حق منی. ای بحثا ویکی. قال الملأ الذين استكبروا من قومه. قال قوتن الملأ وان قر قري. الذين استكبروا قو قرد كرن همبر حقية من قومي قومي شعيب. شو قوتن؟ لنخرجنك يا شعيب. والله قو أميت درخن. محقق أميت درخن. أي شعيب. والذين آمنوا معك. أميت تو يقو بتر إيمان عنين أمي وان درخن من قريتنا شبي قنديقة أميت درخن. أو لتعودن في ملتنا أنت فقر سر دينما يعني نهاية تلكيان دولتي بي. أو دراغ اقتدار سروك مزن وان پارتی سیاسی لایق دموکرات. تل کوده بی. یه بیان تی بگره سر دینی می کمونیسمی و سوسیالیسمی لایقلق دموکراسی تی بگره سر دینی می کافرتیه. یا نه هایدت به جوی ولاتی در كبت خايني تتروري يا ما عرض عرض تو. الله تعالى يا. عرض الله تعالى يا. لسر عرض الله تعالى از ويش خور بإلهتي قبول دكم توي بإلهتي قبول ناكي. تي يكي ديت كي إلهي قوا ربي قوا تدر كبا. تكيش كيش كودت كدر يعني اب سيستم طاغوتي لايق ديمقراط كومونيست سوسياليست. تاني تانيش مسلماني حقيقي را اش پیغمبر را و یه گودریا پیغمبر را دبن. دبن اون ترورن اون خاينن در کمش ولاتي ما. او ما ولات ولاتي كيا. ولات ولاتي الله تعالى عرض عرض الله تعالى يا. ولات ولاتي مسلمان يا. اب 1400 سنة مسلمانتي بي ولاتي بو. كافرتي كومونيستي سوسياليستي لايق ديمقراط اب 100 سنة وانيا يا. وين در كبن بيت لايقلق تشكودي انيا تا كومونيزمي. Sosyalîzmî te ji ku diyaniye te here wê dirê. Yaw ev 1400 sala di Kurdistanê de li Rojhilata Navîn li welatê Kurda Îslam hakim a. Ev 100 sala 50 sala te çi komûnîstî anî. Te ji ku diyanî te ji Rûsya anî. Her te here biqeşte here nav Rûsa. Te here bigeha Lenînê xwe. Te layîqlik te ji ku diyanî te ji Fransa anî. Te ev qanûnê xwe yê beşerî te ji nav kafira anî te here Ewropayê. Tu kêş ku dê dikê der. Qal el melew ellezîne istekberû. Gotin, ewan giregir û serok û mezinê pêşîvanê go istikbar yanî xwe mezin dihesibênin, xwe xwediyê wî welatî dihesibênin. Ya dibê go ne ji me be ew xayîn e teror e, yalla kuştina wî heq e. Go çi go lenuxricenneke ya Şuaybu. Ey Şuayb muheqeq em ê te derxin wellezîne amenû meake û yê ku bi te re îman anîn min qariyetîna ji vî gundê xwe, ji vî welatê xwe em ê te derxin. Ew leteûdunne yan hûn ê vegerin fî milletîna yan hûn ê êne ser dînê me. Qala êdî Şuayb ji wan re got, Ewelew kunna karihîn ma go kotekî ji li me werê kirin. Yanî ma hûn ê bi kotek, hûn ê me ê ne ser dînê xwe. Hûn ê me bi kotekî ji vî welatî derxin. Tiştek destê wa de namînê. Ha got ji wa werê yek mislimanekî di nav xwe de nahêlin. Ya dibê azadî azadî virra dikin. Ev ê got nabê azadî azadî weke benîşt kirine devê xwe de. Ya ew azadiya kafirtiyê dixwazin. Azadiya ku misliman mislimanetiya xwe bimeşênin li ser erda Allah Teala Allah tenê re îbadet bikin, Allah tenê bikine îlahê xwe wê azadiyê naxwazin. Azadiya ku bê fila fihûş serbest bê, zina serbest bê, îçkî serbest bê, qumar serbest bê, zilam û zilam pev re pîsîtiyê bikin, lepege serbest bê. Yanî vê azadiyê dixwazin. Bê em ne namûsa ti kesî ne û jin bi ser û dilê xwe ya rojê bi 100 zilamî re rabê, zilam bi 100 pîrekê re rabê û rûnê. Divê em neyan mêrê xwe tenê ne. Em eşkere dibêjin. Divê malbat tiştekî paşveçûyîn e. Bila malbat nebe. Yanî wela bi jinî wî ya, mêrê wî ya, bi jin û mêrê hebin, bi zaro ne, bi xaltîke, metika, apa, xala. Yanî vê qebûl nakin. Ha azadiya wê dixwazin. Negot bê wela bila misliman azad bin. Ha li mêjeke qalib seresere tenê wilo formalîta şeklê li mêjê musade dikin. Ya bên mêj bike ma kê eleqa xwe bi te aniye tu li mêj nekî. Rojî bigire me ne tiştê ya. Ya werê nuqta dawiyê wê jî qebûl nakin. Wê mêja formalîta jî qebûl nakin. Ha lê dî ji mecbûrî niha ji mêjê re dengê xwe nakin yanî. Fêmû. Hüccetun qati'a. Delîleke qet'î wê Şuayb pêxember ji warê nî. Fekane cewabuhu cewabe fexûrin xeyûrin. Cewaba Şuayb li hember va kafira cewaba yekî fexûr, welo mezin, bi fexr, ney rezîl, ne cewabeke welo bi rezîlî, bi pîsîtî, xeyûr in, yekî ku wilo xîreta îmanê pê re hebe, xeyûr in ala eqîdetî li ser baweriya xwe bixeydê we demîrîhî û li ser bîr û baweriya di qelbê xwe de bixeydê. Qala Şueyb ji wan re got, Ewelew kunna karihîn, ma qey ku kotekî ji li me werê kirin. Qed ifterayna alallahi kezîben, eger em vegerine ser dînê we, em îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin. În udna fî milletîkum, eger em vegerine ser dînê we, em îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin. Ba'de iz neccan Allahu minha, ya û piştî ku Allah Teala em ji vê kafirtiya dînê we xilas kirina, em ê çawa carekê dî vegerine ser dînê we? Em îftîrayê li Allah Teala hingî em ê bikin. Wa ma yekûnu lena en ne'ûde fîha. Ji me re nîne çê nabe ku em vegerine ser vî dînê we illa en yeşa Allahu Rabbuna. Ancak Allah yani bê ancak Allah bixwaze. Ê Allah Teala jî kafirtiya me naxwaze. Wesi'a Rabbuna kulle şeyin. Rabbê me hemû tişt bi ilmê xwe bi qudreta xwe dorpêç kiriye. Ilmen bi ilmê xwe yanî ilmê wî hemû tiştî heye. Alallahi tewekkelna me xwe spartiye Allah Teala. Em ji we natirsin. Hûn me tehdîd dikin. Hûn dibê em ê te ji vî welatî derxin em natirsin. Rabbena iftah beynena ve beyne qewmîna bil heqî. Ya Rabbî navbera me û qewmê me bi heqî Ya Rabbî me je veqetêne. Ve ente xeyrul fatihîn tu qencê ê ku wa je diveqetênî. Ana tu ji kîjan dewletê de bî? Ava dewletê niha. Tu li hember sîstema wê layîq û demokrat re bê dîrek men te xayîn, wetan hayînî, teror îlan dikin wê te bikujin te derxin. Yanî te kine heps û zîndanê de ya te bikujin ya te derxin. Tu ne di fikirê va partiya de bê. Yê bê tu xayîn î. Tu dijminê me yî û tu neyarê me yî û yalla dibê yê bê derkeve ji vir. Ya malê xwe milkê xwe dihesibên. Em xilas bikin vê mesela Şuayban nû. Belê em xilas kin. Bel qalû qewmê wî gotin misle ma qale el ewwelûn weke wayê berê bê çi gotina eynî wilo gotin. Felem yenfe'hum zalîka ev ya jî feyde neda wa. Bel qalû gotin misle ma weke wa tiştê qale el ewwelûn kafirê berê bê çi ji pêxemberê xwe re gotibûn va jî eynî wilo got. Qalû gotin înnema ente minel musehherîn. Goya Şueyb got sihirbazî li te hatiye kirin. Got yanî tu nitî nexweş î hineka sihirbazî li te kiriye. Ma ente îlla beşerun misluna ya tu jî weke însanekî weke me yî tu ne pêxember î. Fe'tî bi ayetin dayî dê naxwe mucîzekê bêne în kunte mines sadiqîn hege bira tu rastgo yî tu ji pêxembera yî dê naxwe ka mucîzekê bêne. Aqîbetu ummetin kezzebet nebiyyeha. Aqûbeta wê ummeta ku pêxemberê xwe li virê biqulbêne aqûbeta wê çi ye? Ve kanetil aqîbetu wahîdeten. Aqûbeta hemûa yek aqûbetek e. Aqîbetu kulli ummetin. Aqûbeta her ummeta ku Kezzebet nebiyya ku pêxemberê xwe li virê biqulbêne. Ve keferet bi nî'metillahî û nî'metê Allah Teala înkar bikin. Aqûbeta we ev a, Feexezethumu-recfetu, recife. Wilo erdhej, zelzele. Zelzeleyekê, erdhejekê bi wa girt. Feasbehû geriyan fî darîhim di welatê xwe de, di xaniyê xwe de casimîn hemû ketin. Li ser çoka ketin. Ellezîne kezzebû Şueyben, awanê ku Şueyb li virê qulibandibûn. Ke'en lem yegnew fîha, tê bê qey di vî welatî de qet xweşî nedîtine. Yaw ev qewmê ku berê a di xweşiyê de bûn, di rehetiyê de bûn, di zengîniyê de bûn, mal û milk bi ser wa de Allah Teala rijandibû weke niha tê Allah Teala bi ser kafira de û li xweşî, rehetî, rehetiya dinyayê luks bi ser wa de rijandiya. Ew jî tev bi xwîna mezlûmê mislimana Afrîka û Rojhilata Navîn hemû xwîna wa weke vampîra mijartine, mijandine. A dimijin û zengîniya Ewropayê li ser pişta va mezlûmê Rojhilata Navîn a yê Afrîkayê wa ye. Qewmê Şueyb jî xweşiya gotê dibû hemû sixtekarî û hîle û kêlomêzînê de hîle û filan dikirin. Ellezîne kezzebû Şueyben Ewanê ku Şueyb li virê qulibandibûn kanû humul xasirîn ha ewe di xisarê de ne ha ewe di xisarê de ne. Bellexe rîsaleta Şueyb pêxember. Rîsaleta xwe teblîx kir û eddel emaneta û ew emanetê ku Allah Teala dabûyê de ew emanet anî cih. Ew emanet çi bû? Ku teblîxa pêxembertiyê bike. Erê. Ve kana şanu Şueyb dibê hal û wextê Şueyb şanu kullu nebiyyin weke halê hemû pêxemberna bê. Belexe rîsaleta weke hemû pêxemberê ku rîsaleta xwe teblîx kirî. Wa eddel emaneta wa emanet eda kiribû. Wa eqamel hucceta û huccet li ser kafira a îqame kiribû. Yanî delîl îdî destê wa de nehişt. Yanî nikarin bê wela me nizanîbû. Fetewella enhum Şueyb êdî pişta xwe da wan wa qale got ya qewmî, ey qewmê min o, leqed eblextukum muheqeq min ji we re teblîx kir. Rîsalatî Rabbî. Min rîsaletê Rabbê xwe, mesajê Rabbê xwe min ji we re teblîx kirin. Wa nesehtu lekum min nesîhet li we kir. Fekeyfe asa. Ma êdî ez ê çawa êdî ez ê mehzûn û xemgîn bibim ala qewmîn kafirîn. Ez ê li ser qewmê kafir êdî ez ê çawa ez ê xemgîn bibim, ez ê mehzûn bibim. Ka ev kîjan ayeta ez derxim? Li wê de nanivîsê. Na wele da min de nanivîsênî. Belê, belê. Sûrete Araf 93. 94. Araf. Ma qey qisasa te jî ne weke hem bû? Na ya min te ne weke hem e. Aya min ev e. Hmm, belê. Te dît? Te got 94? 93. Erê. Ve keyfe asa îdî ez ê çawa xemgîn bibim li ser qewmê kafira. Bayê min wezîfa xwe kir. Min teblîx kir. Erê. Min dînî îslamê ji we re teblîx kir. Û hê jî ey qewmê min we îman nanî. Ez êdî çima li ser we ez ê xemgîn bibim? Ezab hate ser we korîm û cehnema we kirî. Ez dilê min êdî nema ser we têşê. Erê. Ha heta em teblîx nekin em ê dilê me li ser we bêşê. Erê. Em ê beya ev kafir em naxwazin hene cehnimê, naxwazin bişewtin, naxwazin di axiretê de di xisarê de bin. Dilê me ser wa têşê. Em ê bêjin ê piştî ku guhê xwe ker kirin û fehm nekirin, wan fêm nakin, qîma xwe bi kafirtiya xwe anîn. Ê em ê çi bikin? Gorî wa cehnima wa kirî em ser wa nayêşin. Piştî ku qîma xwe bi cehnimê tênin ma em ê bê çi dî? Memnun. Belê. Ev jî çi? Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Sen çavim seyda ehlen ve sehlen. Yani temaşevana ana got bixwaze dikarê ka numara min dinê tu dixwazê bigere belkî ew bikişênê belkî Wala interneta te Wala ji malê çû ne internet zehfa telefonî ya. wa Belê. tamam tamam yani Na interneta na te halê zehfa şo interneta min jî zehfa. tamam tamam tişt nabe. Gelê temaşevan vî hevalê me yê Ebdulselam jî bişopêne taqîbatekê lê bikin. Belê Xwedê Ew jî hevalê me Allah Teala jê razî bê Xelîlî ye û ew jî camêr hosta ye. Hostayê boyaxê û alçî malçî wa ye îşê we pê çê bibê. Hûn karin yabanê nêzîkê dora Kerboranê Midyatê Hezexê hûn karin hostayekî saxlem e sixtekariya û hîla nakê. Yanî wê ji we re bêje ya rastî çi ya heyra ha hal wê ya ya qenc ev a. Yanî ne ku hinek hosta hene di xelkê dixapênin malê sixte malzemê sixte dişixulênin û wî dî wan hema wilo stû xwe dikin û derdikevin. Ev ya neyî wilo ya û elhemdullah mezina ji malê divegerê ji îşê xwe divegerê hostaya êvarî betlandî betlantî dê û dîsan vê dersê em dixwênin. Erê wala. Xwedê xêra we mezin kesê de Xwedê ji te razî be. A bişopên. Hevalê Ebdulselam jî bişopên. Munîbî hat. A dibê وقال عمر رضي الله عنه Hazreti Ömer Allah Teala jê razî bê gotiya men tereke fudûl el kelamî Kesê got dev ji wan xeberdanê fuzûlî ê zêde kelevajî, pûç û beredayî terk bike, wê çi qezenç bike? Munihel hîkmete. Ew ê hîkmetê, zanebûnê ew ê bi dest bêxê. Eh. Yanî ştexaliya pûç û beredayî mo nebêje. Ya na di ba dîzî fîlmîya de ew qa dîzî fîlmî belkî 3000 4000 her dîzî fîlmîyek 4000 mîlyon dolar belkî zêdetir jî pera lê xerc dikin. Ya û ey qenala televîzyonê tu dîzî fîlmîyekî çê dikê sê 4000 mîlyon dolar. Ya çi feyda wî heye ji milet re? Çi feyda wê heye? De wî pereyî li menfîeta însana xerc bikin û êdî pişt re Ew milet belkî salekê li wî dîzî fîlmî dimêzênê milyon saetê xwe lê xerc kirin. Çi menfîet wî miletî bû, zemanê xwe hemû lê xerc kirin, ev di do di xisar. Û pê elmê, bêedebî, bêheyayiyê, reklama zinayê, fuhûşê, îçkî, qumarê her pîsîtiya ku heye di wa dizî fîlîmiya de tê reklamkirin. Hûn wa dizî fîlîmiya hûn wa dielmîne heramiya û guneha. Hûn bi wa dizî fîlîmiya wa ji dînê îslamê dûr dikin. Me de çiqas zerar. Fehmû? Allahu Ekber, Allahu Ekber. ولا حول ولا ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله. Belê. Hatin mêzênê xeberdana zêda di va TikToka de li ser vê medyayê. Ya bi saeta van fenomenê TikTokê canlı yayına weşanê zindî dikin tiştê xeberê fehş û çepelê pîs. Û bi hezara însan wa guhdarî dikin. Mesela min vê de ayet û hedîsa dibêjin sed însan min guhdarî dikin. Cana 10,000 20,000 însan li wan temaşe dikin. Û zilam û pîrek pevre civatê dikin axlem jî bayê kurdê me. Ji civata fahş û çepal pîs û genî reklama zinayê pêva tiştekî dî civata wan nîne. A. Wemen tereke fuzûlen nezerî Kesê ku terka mêzandina zêde bike, muniha xuşû'el qelbî, ew ê tirsa qelb wê pê re were qezenckirin, wê tirsa qelb pê re çêbê, wê qelbê wî ji Allah Teala bitirse. Wemen tereke fudûle teamî, kesê ku ji xwarina zêde terk bike, xwarina zêde nexwe, zikê xwe nedagire. Muniha lezetel îbadetî ew ê lezeta îbadet qezenç bikê. Yê şêrê welê dan. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kurê Adem tu firaxek pîs go dagirê ji zik pîstir tu firaxeke dî nîne go dagirê. Yanî tu çi firaxê dadigirê tije dikê bika lê zikê xwe tije neke. Ya dagirtina zik got tu zikê xwe tije bike ji xwarinê û ji ava xwarinê êdî riya oksîjenê nîna yanî nefesê tu nikarî bidê û bistênî ev zehf zerarê dê yanî madî manewî zerarê wê hene. Erê ya mo xwarinê îlla tê bê ez ê xwim mîda xwe bike sê beş. Beşek ji xwarinê re, beşek ji avê re û beşekê ji nefesê re ku dikaribê bêhna te herê werê. Ya wê dagirî bixwê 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 weke bidewsênî. Êdî rêya avê nîne. Wê yan tije av jî kê êdî nefesê nadê û nastênê. Em ê bê her roj çima nexweşî zêde dibin. Ê av ew obozîto. Ew nexweşiya ebozîto çê dibe ewa wilo şîşman in. Û daîm şekir û nizam çi û nizam çi û nizam çi û kolesterol û nizam çi û hezara texlîtê nexweşiya. Ê hemû ev ji van gida ye. Xwarina zêde yanê ebozîto. Û bayê hormonî filan bêvan. Wa men tereka fudula dehkî, kesê ku terka kenê zêde bike yanî zêde nekenê, munîhel heybete wilo wê heybet pê re çêbê. Yanî wilo heybeta wî weke sehwa wî, tirsa wî hebê. Lê însanê ku wela zêde bikenê, ama wela tiqtiqê bike, wela zêde heybeta wî, sehwa wî, tirsa wî namênê. Wa men terekel mîzaha, kesê ku terka mîzahê bike, henek wela henek meneka bi xelkê re neke, Munîhel bihaa ew jî wilo qedr û qîmet wê pê çêbê. Yanî ev ji xwe ev şanogerî nîne. Tiyatro miyatro ew ê ku hema wilo xelkê dikenênin. Hinek bername program hene hema wilo xelkê dikenênin. Wê dî kenandina wan jî bi tiştê fahş û çepel ha. Meza ew programek heye ya tirkî ya dibê konuşanlar. Navê ewka wî Hesen, zilamê ê xwediyê programê Hesen divê konuşanlar. Ya û zilam û pîrek li wê dirê têne programa wî. Ji tiştê fehş çi pîsîtiyek, serpêhatiyeke fehş û çepel û zinayê heye, tên li wê dirê serpêhatiyê xwe yê pîsîtî û fehşatiyê dibêjin û tiq tiqê waye wilo pev dikenin. Ji vê navê vê dibê sanat. Navê vê kirina sanat. Ev hinek ema Batmanî jî hene. Dibê hinek henek. Ew Bahoz heye, Erdal heye, Deno heye. Ekîbeke wa ye li Batmanê heye. Ew jî îdî eyni vayê îdî şanoyê vîdeoyê kurdî çêdikin. Hemû jî fehşatî û çepelî, edebî û heyayî di nava de nîne û zehfê Û zehfê wan şanoyê wan bi dîtina henekê xwe bi silamê dikin, henekê xwe bi cehenemê dikin, henekê xwe wilo bi cenetê dikin, henekê xwe bi gelek tiştê îslamî dikin. Evana ji xwe însanê ji dîn derdixin. Ha. Wa men tereka hubbe dunya kesê got dev ji hejêkirina dunyayê berdê, munîhe hubbel axîretî ew hejêkirina axiretê werê jê re qezenç kirin. Wa men terekel îştîgale bi uyûbî xeyrî terk bike yanî xwe bi eybê xelkê ve meşgûl neke. Yanî hinek însan hene hema li eybê xelkê li kêmayî û qusûrê xelkê digerin. Ya dev ji vê berda. Ya wextê ku her tim el nuqsaniyê te bigerim bigerim çavê xwe li kêmayiyê te bigerênim êdî firset çênabe ku ez kêmayiyê xwe bibînim. Divê ku ez dev ji eyb û kêmayiyê te berdim ez li xwe mêzênim ya ka çi kêmayiyê min hene, kîjan hereketa min, kîjan gotina min li gorî Quranê, kîjan ne li gorî Quranê, kî li gorî Îslamê, ne li gorî Îslamê ya ez kêmayiyê xwe bibînim. Ez li kêmayiyê te negerim. Ha, wemen tereke el-îştîgale bi uyûbî xeyrî, ew kesê ku terk bike meşgûliyeta bi eybê xelkê yanî bi eybê xelkê ve mijûl nebe, munîhel islaha, wê werê qezençkirin ku islah bike bi uyûbî nefsî îdî kêmayiyê xwe bibîne û kêmayiyê xwe timam ke. Wemen tereke tecessusa fî keyfiyetillahî, kesê ku dev jê berdê casûstiya derheqê ka Allah yekî çilo ye, çawa ye, Yaw aqilê me got bê ka ez ê Allah Teala fehm bikim ka yekî çilo ye çawa ye çilo ye yaw Allah Teala ne weke tiştekî ya heta ku em jê fêm bikin. Ha kesê got dev ji wê berdê. Muniha el-beraate min en-nîfaqî wê were qezençkirin ku ji munafiqtiyê dûr ketiya. Beraata ji nîfaqê. Lewra munafiq nabê kamê Allah Teala bi hawayê ku wî xwe dayê naskirin di Quranê de pêxember wî dayê naskirin em ê wî wilo naskin. Diçin navê bi şiklekî dî ka Allah Teala yê çilo ye. Ya pey wê nekeva. Aqilê me însana wê de nakişîne. وعن عثمان الله تعالى جي راضي بأنه قال علامة العارفين ثمانية أشياء. Nîşanê arifa ê ku Allah bi rastî nas kiribê, Îslam nas kiribê, îman nas kiribin heşt elemetê we hene. Yek, Qelbuhu me'el xewfî, qelbê wî her tim bi tirsa Allah Teala re ye. We recayî û bi hêviyê re ye. Yanî ji alîkî ve qelbê wî hem tirsa wî jî ji ezabê Allah Teala heye û hêviya wî jî ji rehma Allah Teala heye. Yanî hêviya xwe jî ji rehma Allah Teala qut nake û tirsa wî jî ji ezab heye. Nabe wela ez ê xilas bûyî me. Kesê ku bê 100% ez ê xilas bûyî me jî guneha û ku bê wela Xwedê min efû nake, guneyê min zehf in, ma ê çilo bê îdî şeytan wî dixapêne dibê ya guneyê te zehf in, Xwedê nema te efû dike, dena xwe me îdî dewam bike na guneha de dewam bike na. Divê ku Misliman navbera tirs û hêviyê de bê. Yanî erê welîsanuhu me'el hemdî û zimanê wî her tim pesnê Allah Teala bide, wesenayî hemdê wî bike û pesnê wî bide, we eyna û çavê wî me'el heyayî çavê wî wilo bi edeb, heya, fêtî, bi şermî bin, wel bukayî û bi girî bê. Çavê te bila bi heya bin, çavê te bila fêhêt bikin yanî li heramiyê nemêzênî û çavê te bila her tim ji tirsa Allah Teala bila bigirîn. We îradetuhu îrada wî ma'a terkî we rida. Îrada wî bila bi terkê re jî bê û bi rizayê re jî bê. Yanî dev ji dinyayê jî berdê bila îrada wî ne her tim bi destxistina dinyayê bê. Bila karibê dinyayê pişt dest Pişta destê xwe lêxê, yanî terki dunya we telebî rida mewlahu û bila li riza Allah Teala bigerî. Bila ne li qezençkirina dunyayê bigerî. Yaw tu bê îllah dunya dunya wê bibe sebebê ku naxwe hema heramî bê û helalî bê wê êr destê te. Yaw di vir de riza Allah Teala heye nîna. Di qezençkirina vî pereyî de Allah Teala razî ye ne razî ye tê li wê mêzênî. Dibê na wele minet jê de helal bê haram bê Allah pê razî bê ne razî bê hema bila dunya werê ê çênabê. Dev ji dunyayê berda û li riza Allah Teala bigere. Wa an Elî radiyallahu anhu gotiye la xeyre fî salatin go la xuşû'a fîha. Li mêja go tirs tê de nebê ti xeyreke wilo tê de nîne yanî. Wela xeyre fî sewmin nîne xeyr di rojîka go la îmtîna'a fî anil lexwî go tu di wê rojê de xwe ji tiştê pûç û beredayî û lexo tu xwe dûr nekî. Yaw tu dimêjênê rojî girtiye lê sibê heta êvarî di dizî filîmiya seyr dikî. Li topê, li muzîkê, di qehwa de ya, bi telefonê di facebookê de, di tiktokê de, tiştê heramî û gunehî de zemanê xwe derbas dikî. Yaw temam te rojî girt ferza te sto te radibê lê xêra wê Te tam bi dest nexist. Erê. Wela xeyre xeyr nîne fî qîraatin wê xwendina ku la tedebbure fîya. Tamam tu Quranê dixwînê baş e. Lê tu zêde tetebburê tefekkurê li ser nekê xêr tê de nîne yanî. Ne got yanî ji binî xêr tê de nîne. Yanî ew xêra wilo timametî tê de nîne. Wela xeyre fî ilmin xêr nîne di ilmekî ku la wera'a fî teqwayî tê de nebe. Yanî ilmê ku tu pê emel nebe ti xêra wî ilmî jî nîne. Wela xeyre fî malin xêr nîne di malekî ku la sexawete fî camêrî tê de nebe. Tî zengînî lê tî ney camêrî, bexîlî ka êdî malê te ji çire ye. Wela xeyra xêr nîne fî uxuwetin di biratîka ku la hifze fîha ku tu birayê xwe neparêzê, muhafeze nekê. Tamam birayê hev in lê tu wî naparêzê, tu wî na muhafeze nakê, tu fidakariyekê jê re nakê, ê ka ji çire ye biratiya wilo. Wela xeyre fî ni'metin xêr nîne di ni'metekî wilo de ku la beqa'a leha yaw ni'meta ku heta heta ji te re nemênê ka çi xêra wî heye. Ya tê bê mal û milk û serwet û nizam xweşkatî û xortanî. Ya ma ka heta hetayê wê ji te re mênê? Na. Wela xeyre fî duain ku la îxlase fî. Duayeke ku îxlas tê de nebe ti xêra wê nîna. Te dua kir bila îxlas be. Erê. Em jî çûn. Siretul Mustafa bi lugat şari. Heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam bi şi'rîkî. Summa Ebu Talibin emmuhu kefen. Piştî kalê wî wefat kir, kalê wî mir, a Ebu Talib amê wî kefîltî xwedîtî lê kir. Kefele xidmetehu, kefîltî li xizmeta biraziyê xwe kir, île Şamî rehel û bar Şamê ve bar kir çû, çû tîcaretê. Wezaka ev çûndina wî ye Şamê jî ba'de amî isney eşera, piştî 12 sal, sala duwazdehê ji emrê wî. Ve kane min emrî Behîra ma işteher. Ji xwe îdî mesela Behîra meşhûr e ku li wê dirê Behîra wan dît û çi ji wan re got û ew mesele ji xwe îdî meşhûr e. Fewaîdun. Busra Ev bajarê Busrayê wehiye îhdel mudun Sûriye. Ew jî yek ji bajarê Sûrî ye. Hiye me'dûdetun mine Şam ew jî ji welatê Şamê tê hesêbê. Ve qesebetun li Hewran ew jî gundekî Hewranê ye. Teb'udu î dûra 20 kîlometre meşrîqen meşrîqe Der'a 20 kîlometre li rohilatê Der'ayê. Der'a ew jî bajarekî Sûrî ye. Ve kane tabu fî zalike l wextî di wî wextî de qesebeten ew jî gundek bû lî bîlad el erebiyetî ew jî ji bajarê ereba bû elletî kanet ku hebû tehte hukmî Roman ew jî di bin hakimiyeta Romayê bû. Ha. Êmû. Belê. Ya di dua er rahibo rahib manaya wê çi tê dibê rahib Buheyra. Huwe zahidun nasara. Zahidê nasara ê filaha zahidê wan ê ku yanî dev ji dinyayê qeriyana û dibê em ê kebina wilo ji xwe re îbadet bikin. Zahidê wan rahib. Yanî hê hingî malûma Încîl bi timametî nehatibû guhertin. Încîl yanî bi timametî nehatibû guhertin her çiqa yanî orijînala wê nemabû jî lê ew wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam hê di Încîlê de mabûn yanî wî rahibî nas kir. Min alamat nubuwetî ji wan nîşanê pêxembertiyê eletî arafa Min xîlalîha ku di nav wan nîşana de nas kir bi xêra wa Behîra ku Behîra ew pêxember nas kir enne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nebî û axir zeman fêm kir ku Muhammed pêxemberê dawiya zeman e. Ha hiya ji wan elameta bû enne ismu Muhammed navê wî Muhammed. Pirsî ku ma navê wî çi ye ku navê wî Muhammed e ev yek. Wa ennehu yetîmun û zanîbû pirsî ku ma bavê wî kanî got wela Ebu Talib got ez im ewil got ez im bavê wî got na got gere bavê wî neyî sax bê ê got rast e got wela bavê wî got miribû beriya welê dinyayê ev yetîm ev dido Sucûdü şecerî wel hecerî lehu dar û kevir jê re çine secdê yani ne secda got yanî illah yanî dar xwe bitewênê yanî Di ber kîjan dar û kevirî re borî bane îllah yanî weke nîşanekê, elametekê ji wê darê ji wî kevirî xuya dikir ku va vaya Muhammed di ber re derbas bûya yanî ne weke normal însanekî yanî. Eno raa wî Buheyrayê dît. Xatemen Nubuwetî mohra pêxembertiyê dît beyne ketîfeyhî nav her du milê wî de. Enno ra'a el-ğemameta ewrek dît es-sehabeta tuzilliluhu wî wilo dayîn î sih sere dikê sih. Kema wecede dît enne ewsafuhu ew wesf û nîşanê Muhammed hiye el-ewsafu nefsuha eynen ew nîşan bi xwe ne elletî qera'aha fil kutubi semawiyeti sabiqeti ku di wan kitabê semawî ê berê de ku xwendibû yanî heja wî hebû ji Încîlê ji Tewratê ew wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam tev wextê ku dîtin îdî rabû ji apê wî Ebû Talib re got ku vî biraziyê xwe zû vegerêne bibe malê lê ku Yehûdî wî bibînin yê wî nas bikin û wê zirarekê bidinê de. Wê zirarekê bidinê de. Got heja tew jê bila hebe ji Yehûdiya. Ya ev Yehûdî miletekî zeh pîs e. Berê jî ya pîs bûn û niha jî ya pîs in. İnsan ji wa pîstir yanî di dinyayê de nîne. Yani miletekî wilo pîs, zalim, nankor di dinyayê de ji Yehûdiya pîstir nîne. Niha niha çi fitne û fesadiyan ku di dinyayê de hebe îlla teliya van Yehûdiya tê de heye. Filah jî wilo ne yanî ev Xiristiyan, Ewropa, Amerîka. Allah Teala dibê ev filah û Yehûdî ti carê xêra we naxwazin. Yanî dibê welen terza ankel Yehûd welen Nesara heta tetebi'a milletehum. Dibê ev Yehûdî filah ti carî ji we razî nabin heta ku neçine ser dînê wan e. Wî jî weke wan nebine kafir. Erê. Ji we razî nabin. Divê ev fila û Yehûdî ti carî xêra we naxwazin. Divê fila û Yehûdiya nekine serok û mezinê xwe. Êdî Yehûdî ji hemû pîstir in. Allah Teala dibêje divê tê bibînî eşedê însana yê ku li hember mumina zulmê dikin tê bibînê vanê Yehûdî û vanê muşrik. Yehûdî û muşrik. Hemû muşrik yanî ê li hember Mislimana herî dijwar îşkence û zulmê ku Mislimana dikin ev Yehûdîn in û ev muşrik in. Ha. Ev muşrik kîn in? Ji xeyrî Allah Teala kî qanûn û nîzamekê çêkiriye ew muşrik e yanî. Mesela komûnîst muşrik in, sosyalîst muşrik in, laîq muşrik in, demokrat muşrik in, êzîdî muşrik in, mecûsî muşrik in, hîndoîzm muşrik in, şîntoîzm muşrik in, bûdîzm muşrik in. Yanî evana tim yanî muşrik in. Yani. Nam gane kîjan dersê em vê jî bixwînin. Gayetê seyda. Di behsa kirê de ye. Yanî mo tiştekî bide yekî bi kirê. Dibe we kullu ma emkene întîfa'u bîhî çiqa tiştê ku mumkun bê mho menfîetê pê bibînê û maa beqayî eynihî û eynê wî bimênê yanî bi şixulandina wî re yanî mehû nebe neçe hilakê. Siha tîcaretu tu karî bi kirê bide yekî. Kirê. Mesela te bê hare vê ereba min bi kirê. A vê heywana min hespa min bi kirê. Hare îşê xwe barê xwe cuhtê xwe pê bike yanî. Barê xwe pê bikişêne. Hare vê qemyonê wilo xaniyê min bi kirê. Mesela tu karê menfîetê pê bibînî û piştre tiştek pê nayê tê bi silametî dîsa jê re bê. Lê got bê ka vê sabûna ha bi kirê bide min heta cilê xwe pê bişo. Ya ya kiriya vê çênavê ya gava te îşê xwe pê kir ma tê karibê dî wê sabûnê dîsa lê vegerênî na. Erê. Sahhat kêr tê îcaret û tişta ku menfîeta wî mumkun bê û bi wê menfî Şeriatê re maa beqayê eynî eynê wî bimênê yanî eynê wî neçe hilakê. Hingî îcara wî sehîh a. Kengî îza qudîret menfeetuhu wextê ku em wê menfîeta wî teqdîr bikin bi ehedî emreynî. Em girê bidin. Wê menfîeta wî girê bidin bi du şerta ve. Bî muddetin. Em ê mesela muddekî here vê ereba min evê qemyonê vê taksiyê mesela du roja bi kirê min data. Du roja bi kirê. Evê gayê cuhd didime ta here du roja cuhdê xwe pê bika. Kiriya wî çiqas? Du milyar. Mîsal. Yan tê bi muddekî ve girêdê. Ew emel in yan tê bi îşekî ve girêdê. Ya wiha re darê xwe pê bikişêne. De îdî sê roja li ber xwe da, çar roja li ber xwe da. Îdî em nizanin. Heta ku ez va dara ava darê min ê li çolê ne heta darê xwe pê bikişêne. Ha du cuht erdê min hene, sê cuht erdê min heye heta cuhtê xwe pê bikim. Ê de jî sê roja xilas bû, du roja xilas bû, danek xilas bû. Belkî danekî de ez xilas bikim ez gayetê cuht terektora te ez bênim. Yan dibe ku ez bi zemanekî ve girê bidim, yan dibe ku ez bi emelekî ve girê bidim. Erê. Ve îtlaquha wextê ku hawil mutlaq bêje heyra min ev gayê xwe cuht min da ta min negot ne du roj sê roja yan min negot filan îş pêvan îş ê naxwe wê çawa bê yeqtedî dixwazê na na min kirê da te lê min negot pere pêşin yan bi deyn hingî yeqtedî dixwazê tecîlel ucretî dibê ku ez ucretê Ecele tu bidê min. Tamam. Ha ji te re qemyona xwe min bi kirê da te û min negot pere pêşin yan bi deyn. Min behs nekiribê divê got perê min pêşin bidê min. Lê gava me gotibê illa en yeşterite te'cîla wextê got şert bike bê heyra ez ê kiriya te ez ê piştî got îşê min qediya ez ê bidim te a got şert kiribê qebûl kiribê tamam. Êna xwe kengî îşê xwe qedand. Wê hingî wê çi bike? Wê perê wî peyre bidê. Ê de êdî min xaniyê xwe bi îcare da ta, min ereba xwe bi kirê da ta, min got heta heyvekê tê bişixulênî. Ê gava ez mirim yan tu mirî wê çawa bê? Wela tebtulul îcaretu îcare betal nabê bi mewtî ehedil muteaqîdeynî bi mirina yekî ji her duwê got bazarê pevre dikin. Yanî ez mirim xwediyê xanî mir. Dîsa tê dewam kê. Heta min hate biqedê tê di wî xanî de bê. Yan tu mirî. Ez xaniyê xwe êdî ji te nastênim, zarwê te nastênim. Heta hey biqedê tu yanî zarokê te wê tê de bin. Aha. Naxwe bi mirinê ew îşê kirê betal nabe. Ve tebtulu û ev kirê betal dibe bi telefil eynî el musteeceretî. Bi telefkirina wî eynê ku min kirê dabû te. Mesela xanî xira bû. Min xanî dabû te heta heyvekê min gotibû keve vî xanî de bi kirê. Û rabûyî dî 15 roj derbas bû û xanî xira bû. Xanî xira bû. Tu navê kayî dî 15 rojê min mane ka 15 roja li deverekê dî xanî bide min na. Ew xanî xira bû xilas. Bazara me betal bû. Ha tu 15 roja tê de maye. Heqê 15 roja jî ji te stênim. Wî 15 rojê dî ez ne mecbûr im devereke dî xanîkî dî ji te re bikirim. Ve tebtulu îcara betal dibe bi telefil eynil musteeceretî. Bi telefa wî eynê go îcara kirê kiribû. Ve la damane alel ecîrî Li ser ecîrî ê ku kirê girtiya tiştek ji kîsî wî naçê daman li ser wî nîne îlla bî udwan in. Îlla wextê ku neyartiyê tê de bike yanî ew sûc ê wî bê. Mesela min ereba xwe bi kirê dabû te, te got ka vê erebê bi kirê bide min heta ez pê herima Diyarbekirê vegirim. Min ji Xelîla da te heta Diyarbekirê. Tu pê çûyî kiriya wê çiqas e du milyar. Ê di rê de tiştek wê erebê hat ji kîsî min diçê. Ne ji kîsî tê ye. A wextê got sûc sûcê te bû. Ya min gotibû barê giran lê neke te barê giran lê kir. Min gotibû ji sureta sedî zêde neke te te suret sedî zêde kir. Ê te pêk neanî di fîtesa piçûk de te pêl xaza mezin kir. Fîtesa mezin bû te pêl xaza hindik kir hingî naxwe sûc sûcê te ye. Memû. Belê. Erê. Ê? Xwedê aha niha dersa me hebû dersa me qediya aha xwe wî del te bigerim. Bila telefonê vekirî bê negirim. Erê. Tamam. Belê. Tamam tamam alaqam te nîne. Gava telefon qut bû bila dîsa li min bigerin lê quntorê min nînin. Tamam. Ê. Tamam tamam. Em ê em ê bavra. Em ê bavra xwînin inşallah. Ew ne Seyda Mala Şêx Musa. Belê. Eh, eh. Dengî. Belê belê. Em ê em ê bavra müzakere kin. Em ê xweşik em ê jebra. Tamam inşallah. E de başa e, gelî temaşevana e, dersa me li vê dê qediya. Em ê weşana xwe bi dawî bikin. Amin selam. Belê Seyda Xwedê xêra û qebûl Xwedê û şebat û xweşî bê û gelî temaşevan qusirê nemêzên va îşekî minî dî derket. Demê ez xêr û xweşiyê da û Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin û Rabbê alemê.